Zdaj pa oba dva prmir. Gledajte samo tam. Ti tudi gledaj samo tam. Ti delaš? A čekaj, da to je že ta malo je to leži. Lama pa zala. Kaj? Ni več treba skakati gor, no. Do potaka. Kje so? Nekaj nam da. Ja. Ko pa ti lejga? A gremo s traktorjem gledati, ki so parkali, a gremo? Greš? Kje pa so, a gremo s traktorjem gledati? Ja. Zdaj bojo kmalu prišli. Zdajle pa... Ej, sam se kdo potrka zdajle, bo sam pretekal. Ne, se nas ne more Skidnem videti. kuka lisice, sam da je bolj drugače, pa da so bolj velike. Ja. Zdaj boste jedli? Ne grem. Kva se bo zdaj zgodilo? Zdaj bojo prišli, ker mi bojo, tako me bojo, tako. Ja. Pa jih bomo pa mi še nazaj, pa Jan se. Have you seen anybody yet? Have you seen anybody yet? Ni. Nisem ben ga videl. Sam mit. Okay, ladies, let's go and hunt for me. You first. Let's go. Jo, tukaj nestrpno čakamo, kdaj bodo prišli parkerni. Ljudje so preplašeni, tukaj jih je polna ulica, v lužah, otrok, tam si čakajo, kje so. Še ni? Po cerkvi. Javljamo se vam iz parkališča, čakamo te parkale, a ne, že 3-7, zdajle se za ne 5-10 minut pridejo sem. Sam te črni, pa rdeči, Lucifer, paste se ga ne varne. Čili Lucifer, tak. Let!
Kako smo, kako, Florian? Lep pozdrav, lep pozdrav. Imaš da je, Ti samo 30 kg. Yes. Yes. How are you? What's your name? Nice. What are you doing? How are you doing? Znowu. No, ej, do Riuma, no. One minute you can. Right. Problem? What is problem? Nothing. Big mafia, huh? Roman! Bojan!
To sem pa jaz. Bilo bo da bolj pri tebi, veste. Bolj pri tebi, več moraš, bolj moraš. Mora mi Klaus da je O, Anica! Ja ne bo pri tebi pa Anica. Kuma je mi? Mikiko, this is for you. From St. Nicholas. Yes. You are very good. Jan! Zadelca! Ovo za Patricio! Evo jo! Za Žana! Evo sve, Ebaj, Tajda! Tajda! Imaš da biti, da bi tiš. Ovo leto se zrekla, pa ne sem malo drugi, da bo nečeva. To je za Patricio! Anica! Anica! Parker, samo! Parker, samo! Marička! Tole za tebe! Hvala! Veselina! Zakaj se vam bojite? Se niste bili čakali! Zalo! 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 Luka! A smo to zaključili? Lana noter. Pa še za Lano. Až dale roko bi kažil. Pridno bo še naprej, je prav? Replika! Imamo tu motor. Ovo je za tumota! O, Parker! Parker!
Malo se vidite, rekel bi Klavš. Klavš je rekel, da malo. Ampak ne šok, ena njihova podomstva, domajo pa ni, domajo pa išče ne. Vidiš? Urjan, če za tebe imaš čun. Hvala lepa, Miklavž. Hvala Bogu v kase. Pa bo bolj na Juriš. Tako? Ja, gremo parke, gremo. Lahko noč, otroci. Lahko noč, otroci. Velika Boga. Kdo bo unga zdaj? Imaš Bojana? Glej. Glej, še. Moja darila so! Moja! Pridan je! Ljubkaj pridan leto! Oj, kaj da vidim! Ja ne misli, da mi skrivali vam čas pridan! Zajmo pa se dogo! No, lega parka. A ga boš ti pobožala? Lej, čist pride. Pobožila po jeziku, lej, čist pride. Lej, pa te ne bolj pride parka. A o meni je jezik. A ga boš ti tudi pobožala? Lej, po jeziku. A ga boš ti tudi pobožala? Pejď sem, pejď. Pejď, boš ti tudi pobožala, pejď. Ti neč, da bo taj te ne bolj pride parka, veš? Pejď sem, Parker, pejď sem. Pejď ga še ti po jeziku pobožala, pejď. Lej, kako ima kosmat jezik. Pejď. Vidiš? Lej, še ti ga pobožaj, no. In pa Parker šupaj, te ga civilitno boje. Lej, mi kaže, tudi pobožaj. Dej mi lahko. Da vas skupaj pobožaj. Zakaj ne, če čist pridan, lej. Lej, kako je pridan, lej. Ja, če čist pridan. V Božji ga bo še bolj pridan, boš videla. Vim, dobro vim. A veš, ko preveč ne znaš, viš? Ja, bolj zgorbo, evo. Tu punce. V glavnem lepo se majte, pridan bote. Drug let se vas ne filmuje, prav? Ja? A drug let še slišal, da se ne Rička ima svojega parkala. Ja.
first thing. It's so funny. I've never experienced this. And I took selfie with him. O, parker da taka. Komentar Bojan. Ovo ne vodi. Najem prvo. Daj, vidi. To je meni Miklavž prinesel. Florian Flori. Miklavž ve, kaj vam jaz rad. Utavelce, da bom še zdržal ta teden. Hvala Miklavž. Pa in tebi Miklavž prinesel. Pa Jani prinesel Miklavž. Trga. Floki. Kdaj še vedno pa si? A ima to kakšen pomen? Ja, Ja? si poželjela Floki. Aha. Pa Miklavža, ne? Pisal Renušova Ana. Miklavž, ki ni noč. Vidimo, če je bil kaj priden Bojan. Žakl Kolman. Ni bil priden. Bojan. Miklavž si vse. Bojan, jaz sem tam lahko. Ja, nekaj, to ni zame. Ja, da nisem ga pridel. Kaj so ti? Stari let. Pola mi je dobu. Kolam, ki ni bil priden.